א גוט יאר, א גוט יאר. מיר האלטן אין קונטרס עץ החיים פרק ה'. קען לערנען דעם קיצור פון דעם פריערדיגן פרק, מיר קענען גיין ממשיך זיין ווייטער. קיצור, יא, דער קיצור פון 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 פרק ד' מיט נאך פריער, קיצור. יסביר אשר הרפואה להמחלה היא התורה שנקראת לחם. יא. שנותנת כח בנפש אלוקית להתגבר על הגוף ונפש הבהמית. אז תורה גיט דעם כח זיך מתגבר זיין אויפן גוף און נפש הבהמית. שלום, נאך א זאך האט ער געזאגט, דאס איז א קיצור פון פריערט, און נאך א זאך האט ער גערעדט, אז ס'איז שלום פמליא של מעלה פמליא של מטה, נאך א זאך האט ער גערעדט, עוז לנפש אלוקית ותושיה לנפש הבהמית. הייסט אז מיט מיט כח התורה באקומט ער עוז, תורה ווערט אנגערופן עוז, און תורה ווערט אנגערופן תושיה. איז עוז איז שטארקייט, תוקף, תושיה איז שוואכקייט. דאס איז, עס איז טאקע ביידע זאכן דא אין תורה. אז תורה גיט א שטארקייט דעם נפש אלוקית, און א און א און א שוואכקייט צום נפש הבהמית. דאס איז כח התורה. מיר האבן שוין דערמאנט דאס דאכט זיך, אז בתנאי אז ער וויל עס. טאמער טאמער וויל ער עס נישט, ער וויל נישט, ער וויל נישט מאכן שוואך דעם נפש הבהמית, איז דא אזא לשון אין חסידות, דער אייבישטער גיט נישט קיין זאך בעל כרחו. פון די מתנות רוחניות גיט ער נישט בעל כרחו. דארף עס וועלן. און אז מען וויל עס, איז איז דא, אז מען וויל, אז מען וויל אז תורה זאל העלפן איז דא אסאך אסאך גוטע זאכן. דאס א עוז מיט א תושיה. יא. על כל פנים, איינע פון די עצות אז מען זאל עס וועלן, איז איז אז מען לערנט וועגן דעם. אזוי איז דער סדר, אזוי זעט מען אז א זאך וואס מען וואס מען ווייסט נישט וועגן דעם, מען לערנט נישט וועגן דעם, איז נישטא קיין סיבה מען זאל עס, ער טראכט נישט צו עס וועלן. אבער אז מען לערנט וועגן דעם און מען הערט אז ס'איז דא א אפשרות, איז דאס מעורר אז א מענטש זאל האבן א רצון ס'זאל טאקע זיין. יא. אזוי ווי בגשמיות, אז מען זאגט א מענטשן ווילסט זיין א גביר, נו פארוואס נישט? אבער דאס דאס הייסט נישט קיין קיין וועלן. וואס הייסט א וועלן? אז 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 ער וויל און און ער טוט עפעס וועגן דעם. איז איינע איינע פון די סיבות ווי אזוי קען קען מען מעורר זיין א מענטשן ער זאל וועלן זיין א גביר, אז מען דערציילט אים אז דו האסט א אפשרות צו ווערן. מען זאגט אים אז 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 דו וועסט טון דאס און דאס וועסטו ווערן א גביר. ממילא ווערט ווערט נתעורר דער רצון. און טאמער און טאמער זאגסטו נישט, טראכט ער, יא, איך וויל טאקע זיין א גביר, אבער וואס איז דמיונות, איז אזוי דער טבע. איז על דרך זה דאס אויכעט. דערציילט אז תורה גיט א עוז צום נפש אלוקית און א תושיה צום נפש הבהמית, אבער מיט דעם וואס מען דערציילט, דארף עס מעורר זיין א רצון אז מ'זאל טאקע וועלן עס אויסנוצן אויף דעם. ווייל דאס איז א כלל, דאס שטייט אז אז די אלע דברים רוחניים, די אלע עצות רוחניות, איז איז מוז זיין א רצון צו דעם אויכעט. אבער מיט וואס מען מעורר דעם רצון? מיט דעם גופא וואס מען רעדט וועגן דעם. עס קומט אויס אז א איד לערנט תורה, ער זעצט זיך אוועק לערנען תורה, דארף ער א טראכט טון אז די תורה גייט מיר געבן א תוקף צום נפש אלוקית, און ס'גייט געבן א שוואכקייט צום נפש הבהמית. דאס איז אזא אזא לשם יחוד אזא. און יעמאלט אז ער לערנט תורה איז ברענגט עס אים א הייבט ער אן צו פילן טאקע אז אז ס'ברענגט א שטארקייט. והנה איז הייבן מיר אן פרק ה', והנה. הגם כי התורה הרפואה האמיתית למחלה הנ"ל, צו די מחלה רוחנית, יא, איז די אמת'ע רפואה דאס איז תורה, ולא לבד להחלישה ולהתיש כוחה, נישט נאר צו מחליש זיין, נאר אלא גם להעבירה ולהסירה לגמרי, קען אפילו צונעמען אינגאנצן, ובכח ויכולת התורה להפוך מהות ועצם נפש הבהמית לטוב וכו' כנזכר לעיל. נישט נאר וואס עס קען צונעמען, עס קען איבערקערן, עס קען ברענגען אז דער נפש הבהמית זאל זיך איבערקערן לטוב. איז דאך תורה אז עס איז געוואלדיג, תורה איז א געוואלדיגע א געוואלדיגע אמצעי אויף צוצוקומען צו עניינים רוחניים הכי טובים. מכל מקום מצינו לרז"ל שאמרו ביומא דף ע"ב עמוד ב' על הפסוק וזאת התורה אשר שם משה, שטייט דארט אין גמרא זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשה לו סם המוות. ולכאורה הוא דבר פלא, איך התורה שהיא מקור הרפואה ועץ חיים היא למחזיקים בה, תהיה בחינת סם המוות חס ושלום. ולא זאת לבד שאינו רפואה לנפש, כי עוד ההיפוך חס ושלום. נישט נאר וואס ס'איז נישט קיין רפואה, נאר ס'איז א היפוך, ס'ברענגט אזא סארט זאך וואס דאס איז געמאכט געווארן מיט זאגן אז א רפואה ברענגט דעם היפך. אך להבין זה צריך להקדים תחילה מה דאיתא במדרש רבה בראשית פרק י"ט על פסוק ויתפרו עלי ויתפרו עלי תאנה אמר רשב"י עלה שהביאה תאנה לעולם דסבר שעץ הדעת תאנה היתה ער זאגט אז פון וואנט נאכדעם וואס וואס איז געווען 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 די חטא עץ הדעת איז דאך שטייט אין פסוק אז זענען געווען זיי האבן זיך געפילט אז זענען אז האבן נישט קיין בגדים איז ויתפרו עלי תאנה אויף יא מיט דעם האבן זיי געמאכט בגדים איז רבי שמעון בר יוחאי זאגט אז דער די תאנה זאגט ער איז אזא סארט עלה וואס ס'ברענגט תאנה לעולם. דסבר, אזוי שטייט אין גמרא דארטן, אין מדרש, דסבר שעץ הדעת תאנה היתה, ס'איז א ויכוח וואס איז געווען דער עץ הדעת, נאך איינע פון די דאס איז עס א תאנה. וכן הוא דעת רבי נחמיה בגמרא ברכות דף מ עמוד א'. איז אזוי שטייט אין רש"י זאגט אז די רפואה איז געווען פון די תאנה האט געניצט פאר נישט גוטע זאכן און ס'האט געברענגט אויכעט דאס ברענגט אויכעט שפעטער די רפואה. יא, וכן הוא דעת רבי נחמיה, ולכאורה צריך להבין. והלא נמשל התורה שבעל פה לתאנה, וכמו שכתוב נוצר תאנה יאכל פריה, ואמרו רז"ל בעירובין למה נמשלו דברי תורה כתאנה, מה תאנה זו כל זמן שאדם ממשמש בה מוצא בה מוצא בה מוצא בה מוצא בה, אזוי ווי א תאנה שטענדיג געפינט מען, רש"י זאגט עס, שאינה מתבשלת בבת אחת, אלא היום מעט ולמחר מעט, וכל שעה ראויה לאכול מהן, און מען קען אלעמאל טרעפן א תאנה, ווען מען גייט זוכן געפינט מען. איז אף דברי תורה כל זמן שאדם הוגה בהם מוצא בהם טעם. דאס איז נמשלו דברי תורה לתאנה. אויף וואס גייט דאס? אויף וואס גייט דאס? אויף וואס? זאגט ער ס'גייט אויף תורה שבעל פה. יא, ווייל תורה שבכתב איז נישט שייך צו זאגן אז מוצא נאך און אז ממשמש, וואס עס שטייט שטייט. תורה שבעל פה איז קען מען אלץ פארשטיין און מוסיף זיין, דאס אלץ תורה שבעל פה. יא, חינוך במדרש רבה פרשת נשא, דף רמ"ח סוף עמוד ד', למה נמשלה תורה בתאנה, שרוב האילנות נלקטים כאחת, והתאנה נלקטת מעט מעט, וכך התורה, היום לומד מעט ולמחר הרבה, לפי שאינה מתלמדת לא בשנה ולא בשתיים, עס גייט אלץ אויף תורה שבעל פה, תורה שבכתב איז דאך דא פינף ספרים און דאס איז דאס, און דא איז וויפיל מען לערנט איז דא נאך און נאך, עס איז אלץ תורה שבעל פה, אז מען זאגט פירושים אין תורה שבכתב איז דאס ווייטער תורה שבעל פה, תורה שבעל פה איז דאך די ווערטער אליין. איז אינה מתלמדת לא בשנה ולא בשתיים, ועליה נאמר נוצר תאנה, ובגמרא ברכות דף נ"ז עמוד א' הרואה תאנה בחלום, תורתו משתמרת, דאס הייסט אז תורה איז אז א תורה איז צוגעגליכן געווארן צו א תאנה, תורתו משתמרת בקרבו שנאמר נוצר תאנה יאכל פריה, כי תאנה היא מלכות, דאס איז א ומלכות פה תורה שבעל פה קרינן לה, דאס איז תאנה, תאנה איז מלכות, מלכות איז פה, תורה שבעל פה, הרי שתורה שבעל פה נמשלה לתאנה, ואיך נאמר שעץ הדעת תאנה היתה? דאס איז די קשיא. אויב תאנה איז געווען איז נמשל לתורה, ווי זאגט מען די דעה אז עץ הדעת איז תאנה? די משמעות איז אז מען קען לערנען תורה שבעל פה און ס'זאל אויך זיין, און ס'זאל זיין א גדר פון די עץ הדעת. דאס איז וואס ס'קומט אויס דא. דאס גייט ער דא מסביר זיין. ס'איז דער עיקר וואס ער גייט דא זאגן איז אז תורה טאקע איז א רפואה און אלעס דינג, אבער טאמער לייגט מען נישט אריין קיין ארבעט, א רוחניות'דיגע ארבעט אין דעם לימוד התורה, מיט לערנען תורה אן אריינלייגן ארבעט אין דעם, ארבעט רוחני הייסט דאס, מיט לערנען תורה און נישט אריינלייגן און מיט נישט אריינלייגן קיין ארבעט אין דעם, איז קען איז קען תורה שבעל פה זיין דער היפך פון דאס וואס ער האט געזאגט פריער, אזוי ווי א. דאס וואס זאגט אך הענין הוא דהנה איתא בזוהר חלק א' דף רכ"א די עץ החיים, די עיקר וואס ער גייט דא מסביר זיין, די עיקר וואס ער זאגן די וואס וואס אין וואס אז תורה שבעל פה קען איז קען העלפן, דאס איז די רפואה אויף אלע מחנות רוחניות, אבער ס'מוז זיין תורה שבעל פה האט תנאים ווי מ'זאל עס לערנען. טאמער לערנט מען תורה שבעל פה אן די תנאים, עס קען אמאל זיין אז די תורה שבעל פה וועט אים מאכן אז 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 ס'איז א בחינה פון, ווי האט געזאגט דא אז אז דאס ברענגט דווקא סם המוות. דאס וואס האט געזאגט אז תורה זכה נעשית לסם החיים, לא זכה נעשית לסם המוות איז תורה ווערט א סם המוות. איז דאס איז די גרויסע זהירות וואס מען דארף האבן. יא. איז דא גייט ער עס אויסטייטשן אין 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 מיט מיט אותיות פון קבלה מיט חסידות דעם ענין. אך הענין הוא דהנה איתא בזוהר חלק א' דעץ החיים הוא תפארת ועץ הדעת הוא מלכות. אזוי שטייט. דער עץ הדעת דאס איז מלכות. וזה לשונו שם. סוף עמוד א', הפסוק ותרא האשה כי טוב העץ למאכל, בשעתא דברא קודשא בריך הוא לאדם, בעא מיניה לאתדבקא ביה, בגין דאשתכח יחידאה ובליביה יחידאה, ובאתר אין אזא ארט דדביקותא יחידאה דלא אשתני ולא מתהפך לעלמין. הדא הוא דכתיב ועץ החיים בתוך הגן. בשעת דער מענטש האט דער אייבערשטער באשאפן דעם אדם, האט ער אים געהייסן זיין דבוק אין עץ החיים. עץ החיים איז אזא פלאץ וואס אשתכח יחידאה בליבא יחידאה, דלא אשתני ולא מתהפך לעלמין, הדא הוא דכתיב ועץ החיים בתוך הגן. אבער לבתר סטו מאורחא דמהימנותא, זיי האבן פארגאנגען פון דעם דרך מהימנותא, מהימנותא לשון אמונה, אבער דאס איז א לשון פון, דער לשון מהימנותא איז א מיינט דרך, דעם דרך האמיתי, סטו מאורחא דמהימנותא, ושבקו אילנא יחידאה עילאה מכל אילנין, זיי האבן איבערגעלאזט אילנא יחידאה עילאה מכל אילנין, ואתו לאתדבקא, און איבערגעלאזט דעם עץ החיים הייסט דאס, ואתו לאתדבקא באתר דמשתנה, זיי קומען זיך מתדבק זיין אין אזא ארט וואס ס'קען ווערן שינויים דארטן, יא, ומתהפך, דא איז ער מסביר מיט אותיות פון קבלה, לאמיר גיין נאכן סוגריים, ומתהפך מגוונא לגוונא, דער עץ הדעת, זאגט ער, איז קען נתהפך ווערן מגוונא לגוונא, ומטב לביש, ומביש לטב, ונחתא מעילא לתתא, עס קומט אראפעט פון אויבן אויף אונטן, ואתדבקו לתתא, מען קען ווערן דבוק למטה בשינויין סגין, מיט גרויסע שינויים. ודאי כדין אתהפך ליבייהו בההוא סטרא ממש, זאגט ער אז ס'ווערט א שינוי, אז ס'ווערט א שינוי ווערט א שינוי שוין אין הארץ אויכעט. זימנין לטב, זימנין לביש, זימנין לרחמי. ס'ווערט אזעלכע שינויים זאגט ער, שינויים סגין. זימנין לטב, זימנין לביש, זימנין לרחמי, דאס איז שוין דא פארשידענע עליות וירידות. אמר ליה קודשא בריך הוא, דער אייבערשטער זאגט צום אדם, אדם, שבקת חיי ואתדבקת במותא, האסט איבערגעלאזט דעם עץ החיים און זיך און איז נתדבק געווארן אין במותא. במותא חיי דכתיב עץ החיים בתוך הגן, דאיקרי חיים. דמאן דאחיד ביה, דער וואס איז זיך מתחבר מיט דעם עץ החיים, לא טעים מותא לעלמין. איז ער נישט טועם קיין מיתה געשטענד קיינמאל. אתדבקת באילנא אחרא, זיך מתדבק געווען אין א צווייטן אילן, הא ודאי מותא הוא לקבלך, דאס איז ברענגען מיתה פאר דיר. הדא הוא דכתיב רגליה יורדות מוות. דאס איז וואס שטייט רגליה יורדות מוות. וכתיב מוצא אני מר ממוות את האשה. וואס איז דאס? ודאי באתר דמותא אתדבק, דאס איז א פלאץ וואס מ'איז מתדבק אין מותא, ושביק אתר דחיי, איבערגעלאזט דעם מקום החיים. כיוון דחזו דאדם סגי להאי אתר, אתדבקו ביה, אז מ'האט געזען אז דער מענטש איז האט זיך גענומען צום עץ הדעת, אתדבקו ביה, כולהו אתמשכו אבתריה, איז אלע נאכגעמאכט דעם אדם, וגרים מותא לכל עלמא, דאס האט גורם געווען אז ס'זאל זיין מיתה בכל העולם, וכדין נשתנה אדם לכמה גוונים, זימנין דינא וזימנין רחמי, יעמאלט איז שוין דא שינויים אמאל דינים אמאל רחמי. איז דא גייט ער עס מסביר זיין מיט אותיות פון קבלה אלעס, און דער עיקר וואס ס'קומט אויס איז דא וואס איז נוגע צו אונז, אז ס'קען זיין אז מ'לערנט תורה, און אויב מ'לערנט נישט תורה ווי ס'דארף צו זיין, איז קען עס ברענגען ירידות, דאס איז די עיקר נקודה דא. און יא. און דא גייט ער עס מסביר זיין מיט אותיות פון קבלה. און כ'ווייס נישט צו. צו ס'וועט ווערן גרינגער אז מ'וועט האבן די אותיות פון קבלה אויף דעם. ברענגט אראפ פון זהרי חמה, זהרי חמה דאס איז דער רמ"ק, דאס מסביר מיט אותיות פון קבלה. כ'קען עס לערנען גיך אבער כ'ווייס נישט פונקט צו ס'איז גוט צו מסביר זיין צו עס לאזן אזוי. אה? איינמאל אויסגעלאזט דאס. דער עולם וויל מ'זאל עס יא לערנען. זאל בסדר, עס לערנען. ופירש בזה, לאמיר נאכאמאל איבער אזוי די צווייטע שורה. ופירש בזהרי חמה שם, דמה שהמלכות נקרא עץ הדעת, זהו מצד התלבשותה במתת שבעולם היצירה. הנקרא עץ הדעת, טוב ורע. יא. ער זאגט אז אז מ'איז זיך מדבק אין דעם עץ הדעת, דאס איז עץ הדעת טוב ורע, מחציו ומטה רע, מצד הקליפות הנאחזות בו, ס'איז מחציו ומטה איז דאס רע, וכן נקראת אילנא דמותא, ווערט אנגערופן עץ המוות, אילנא דמותא, כשמתלבשת בקליפה הגורם מיתה לכל העולם. דאס איז יא. אבל המלכות בבחינה עצמו, חלילה וחס, כי היא אצילות וכולו חיים וטוב. ס'איז די מלכות אליין איז כולו חיים וטוב, דאס איז איינע פון די ספירות אין אצילות. וזהו שנאמר ורגליה רגליה יורדות מוות. כלומר, סיבותיה ובחינותיה יורדות ומתלבשות במוות. דאס איז די נידעריגע חלקים איז זיך מתלבש במוות. וזהו ש... לאמיר אריבער דעם סוגריים. וזהו שאמר גם כן, אה ודאי מותא הוא לקבלך. דער עץ הדעת וועט ברענגען מיתה, כי בהיותך מקושר שם, המוות הוא לנגדך, כי לפתח חטאת רובץ. כיוון דאדם סגיד להאי אתר, א מענטש, סגיד הייסט ער איז זיך מתכופף, ער דינט להאי אתר, כלומר להאי אתר ולא רצה במידת התפארת, ס'הייסט ער האט געוואלט די מדריגה פון מלכות און נישט די מדריגה פון תפארת, אלא אדרבה הפרידה מן התפארת ולקחה בר מבעלה, ווייל מלכות ווערט אנגערופן נוקבא, און דער תפארת דאס איז דער זכר, וואס מ'זאגט אלעמאל יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, איז איינע פון די אופנים איז דער יחוד פון תפארת מיט מלכות, שכינתיה איז דאך מלכות דאס איז ידוע, און דער שם הוויה איז מיוחס בעיקר צו תפארת, כיון דאדם סגיד להאי אתר כלומר להאי אתר ולא רצה במידת התפארת, אלא אדרבה הפרידה מן התפארת ולקחה בר מבעלה, מלובשת באילנא דמותא, איז עס יעמאלט איז עס מלובש בעץ אילנא דמותא, איז כולהו אתמשכן אבתריה וגרים מותא, אז ער האט עס מפריד געווען איז דאס געווארן נאר מוות, וואס קומט אויס? מידת המלכות איז בעצם איינע פון די עשר ספירות, אבער ס'דארף זיין מחובר מיט תפארת, און טאמער דאס איז דאס פאר זיך, איז קען עס ברענגען מותא. דאס איז עד כאן לשון הזהרי חמה. איז דא ביז דא איז דער לשון וואס זאגט ולכאורה, זהרי חמה דאס איז דער רמ"ק, איר ווייסט, יא. ולכאורה, כל זה תמוה, מהו החטא מה שנזדבק במידת המלכות? הלא היא ספירה קדושה ממידות דאצילות. וואס איז דער וואס איז דער דער וואס איז דער חטא? ואיתא בספר הברור ובא בפרדס שער הכינויים פרק ד' שרצה הקדוש ברוך הוא ליתן מידה זו לאבות ולא רצו בה וזהו אבן מאסו הבונים דאס גייט עס איבער די מדריגה פון מלכות ודוד היה מרכבה למידת המלכות. וכתיב ביה דוד מלך ישראל חי וקיים. ובזרעו חמה כתב שהפרידו מן התפארת. כולו. וצריך להבין בזוהר אומר רק שלא רצה במידת התפארת, ואיכו מרומז שהפרידו, והלא אבות גם שלא רצה במידת המלכות, מכל מקום לא הפרידו אותו חס ושלום. ולמה כאן שאוחז במידת המלכות הפרידו? כן, דאס איז א פרט. אז די נ"ג מידות האבות האט דאס מפריד געווען. וואס איז די הפרדה וואס? ועוד זאת שאומר בזוהר זרעו חמה שלקחה בר מבעלה מלובשת בעננא דמותא שנראה דהא בהא תליא וצריכים להבין זאת. בקיצור דארף פארשטיין וואס איז פונקט דער ענין וואס מ'איז מרחיק די מלכות פון תפארת. נו, דאס איז א קבלה'דיגע שאלה. יא. וואס איז דאס מלכות? וואס מיינט דאס? ווי? וואס איז מידת המלכות? רעד העכער, איך הער נישט. פרעג וואס איז מידת המלכות? מידת המלכות איז וואס מ'רופט שכינה. און תפארת איז וואס אז מ'זאגט יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה איז אין אותיות פון קבלה מיינט עס דער יחוד פון תפארת מיט מלכות. תפארת דאס איז דער עיקר פון די, דאס איז דער מרכז פון די שישה מידות, דא שישה מידות און מידת המלכות. דער מרכז פון די שישה מידות איז תפארת. און אז ס'איז מחובר צוזאמען, דאס איז יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. אין פשוטע ווערטער מיינט עס יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. שכינה דאס איז דער לשון שוכן בתחתונים, דאס איז דער אור וואס איז מלובש אין וועלט, און דער אור וואס איז מלובש אין וועלט, איז אין וועלט איז דא עץ הדעת טוב ורע איז אויך דא אין וועלט. וואס ער זאגט איז א תפארת, דאס איז וואס שטייט, דאס איז וואס מען רופט קודשא בריך הוא, וואס איז מובדל. עס דארף זיין יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, מען דארף זיין אז ס'זאל זיין ביחוד, און אויב ער זוכט נאר מידת המלכות, איז קען זיין אזא מעשה וואס דאס איז וואס קען ארויסקומען די חטא עץ הדעת. וואס ס'קומט אויס אין עץ הדעת איז דא טוב, נאר אין עץ הדעת איז דא גוט. עץ הדעת, עץ הדעת טוב ורע, דארטן קען זיין א בחינה וואס מ'איז, וואס מ'איז, וואס מ'איז, ס'קען זיין טוב און ס'קען זיין רע. סאו תורה שבעל פה איז טוב ורע, נאר אויב מ'גלייכט עס, מ'איז מדבק. יא, ריכטיג. אז מ'לערנט, אז מ'לערנט תורה שבעל פה, די גאנצע נקודה וואס ער גייט דא מסביר זיין, איז אז מ'לערנט תורה שבעל פה אן די ריכטיגע הכנה פון עבודה, מיט ביטול, און איז קען פון דעם זיין, קען פון דעם זיין אז עס זאל ארויסקומען אזוי ווי עס איז ארויסגעקומען פון עץ הדעת. איז עץ הדעת טוב ורע מיינט אז ס'איז דא א אפשרות דארטן פון אראפפאלן אין רע. אדם הראשון איז אראפגעפאלן אין רע? אה? אדם הראשון איז אראפגעפאלן אדער צו ווייל ער גענומען די. אז א מענטש לערנט תורה און ער טראכט נישט וועגן אייבערשטן, ער טראכט נאר פון, אז מ'זאל עס ארויסגעבן גאר פשוט, א מענטש לערנט תורה ווייל עס איז דאך געווען אזעלכע, ליידער איז געווען אזעלכע, געווען אזעלכע וואס האבן געלערנט תורה אפילו אן א קאפל. דאס איז געווען די חטא פון אדם הראשון? חטא פון אדם הראשון איז געווען די הפרדה, איך ווייס נישט ווי דאס איז בפשט בגשמיות, בגשמיות ביי אונז ווייסן מיר ווי דאס איז, וואס איז געווען דארטן, ער האט מפריד געווען דעם חיבור פון מלכות מיט תפארת. לכאורה איז דאס דער היפך פון יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, אזוי קומט אויס לכאורה. עץ הדעת איז מלכות, און ער האט, און וואס איז וואס עץ הדעת די קליפות איז נאחזות בו, און מיט דעם איז געווען דער די גאנצע. דאס מקובל למידת המלכות. אה? דאס איז דוד מקובל למידת המלכות. וואס מיינט דאס? יא. איר זעט נאך אז מידת המלכות איז מרכבה איז ער געווען דבוק, דאס איז געווען דערפאר איז דוד'ס מעלה, דוד'ס ענין איז מלך. זעט מען דאך אז מלכות איז קען זיין איז דוד המלך. די גאנצע תהילים קומט איז דארטן, איז וואס איז על כרחך אז מלכות אויב עס איז מחובר צום מקור איז דאס אדרבה. דער ענין פון יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, דאס איז דער ענין. איינער וויל זיין דבוק, ער וויל נישט אריינלייגן קודשא בריך הוא צוזאמען מיט שכינתיה, דאס איז לכאורה דער פראבלעם. דאס גייט ער דא זאגן, גייט ער ברענגען ערשט א זוהר אויף דעם. אך הענין יובן על פי מה שכתוב בזוהר חלק ג', וזה לשונו. רב שמעון אמר, ודאי מאן דנטיל סמא דמותא בלחודוי, אויב ער נעמט נאר די סמא דמותא, עליה כתיב בכל עמלו שיעמול תחת השמש, ומנו תחת השמש, הוי אימא דא סיהרא, סיהרא דאס איז דער ירח, ומאן דאחיד סיהרא בלא שמשא, דער וואס נעמט זיך מתייחד, ער זיך מתדבק אין דעם ירח אן דעם שמש, עמלו תחת, רגע, עליה כתיב בכל עמלו שיעמול תחת השמש, ומנו תחת השמש, הוי אימא דא סיהרא, ומאן דאחיד סיהרא בלא שמשא, עמלו תחת השמש ודאי. ודא היא חובה קדמאה דעלמא, רוצה לומר חטא אדם הראשון בעץ הדעת, שהיא המלכות הנקרא סיהרא, והפרידה מעץ החיים שהוא שמשא. דער עץ החיים איז דער שמש, דער עץ הדעת דאס איז סיהרא, דאס איז דער ירח, און ס'איז געווען א, דארף זיין אז דער ירח דארף גיין צוזאמען מיטן שמש, און האט מפריד געווען די מלכות וואס דאס איז ירח, האט מפריד געווען פון עץ החיים. ווייל דאס וואס מען זאגט, דעם פסוק, מה יתרון לאדם בכל עמלו, אויף וועמען גייט דער לאדם? לאדם קדמאה, דהיינו אדם הראשון, עד כאן לשון הזוהר. יא, זעט מען דא אויכעט די זעלבע ווערטער וואס ס'שטייט, וואס ער האט געברענגט פריער. דא גייט ער אויסטייטשן, והענין הוא, דהנה כתיב כי שמש ומגן הוי' אלוקים, שהם תפארת, שבו שם הוי', ומלכות שהיא שם אלוקים, הם שמש ומגן, דבאמת כולא חד, שאף על פי שמבחינת שם אלוקים נמשך שיהיה העולם יש ודבר נפרד, מצד שם אלוקים איז די וועלט אזא מצב ווי מיר קענען עס איצטער, מחמת שיש מסך ופרגוד שזהו בבחינת המלכות דווקא, להיותו בבחינת ריחוק והתנשאות, דער ענין פון מלכות איז אלעמאל א רוממות, דערפאר איז מלכות דווקא איז א ענין וואס איז נישטא קיין התגלות, ווייל א מלך שטייט מפורש אז ס'איז דא זמנים וואס מ'זעט נישט דעם מלך, דאס איז א ריחוק, א התנשאות. כמו שכתוב בליקוטי תורה בהביאור דממנא פרק א', ובפרדס שער הכוונות ערך פרוכת, כי פרוכת נקרא המלכות, כי היא פרוכת מסך, דער פרוכת דאס איז א מסך, וכמו שנתבאר לעיל בענין התהוות החומר, שהוא מבחינת דבר הוויה, דמלכות דווקא. פריער האט ער וואס, יא, דווקא פון מלכות. ומזה נמשך מלך אלוקים על גוים, פון דעם ענין פון מלכות קען אמאל זיין ס'זאל קומען צו גוים, שנמשך הארה גם לעמלק, ועובדי כוכבים ומזלות, כמבואר בזוהר חלק ב', וזהו ענין רגליה יורדות מוות. מכל מקום באמת, זהו הכל משם הוויה, דהוויה הוא המהווה, ולא שם אלוקים. ומה שכתוב בראשית ברא אלוקים, הוא בכוח שם הוויה דווקא. רק שהוא על ידי שם אלוקים, שהוא מידת ההסתר, על ידי זה יכול להיות מציאות היש. מה שאין כן משם הוויה שהוא גילוי מבחינת אור אין סוף, הבלי גבול, אי אפשר להיות מציאות יש. כי אם על ידי אלוקים, אבל מי הוא המהווה? הוא השם הוויה. כי השם אלוקים אינו מסתיר כלל על שם הוויה, אומר שם הוויה על ידי שם אלוקים, אומר שם הוויה על ידי שם אלוקים. רק שלגבי הנברואים, הוא מסתיר שאינו נרגש בהם האור, אבל באמת אינו מסתיר. וכידוע מבואר בכמה מקומות. וזהו מצוות הייחוד ויודעת היום והשבות אל לבבך כי הוויה הוא אלוקים, והוויה ואלוקים כולא חד. קיצור, דאס איז די נקודה, די נקודה שטייט דא. די גאנצע עבודה כדי די תורה זאל ברענגען די ריכטיגע פעולה, אז מען דארף שטענדיג, אזוי ווי ס'שטייט אין מהר"ל שטייט שוין, הרבה למדו תורה ושכחו על נותן התורה. דאס הייסט אז ס'מוז שטענדיג זיין א עבודה צו ברענגען דעם נותן התורה אין די תורה. דער נותן התורה דאס איז, אין לשון פון קבלה איז דאס תפארת, דארטן ווערט נתגלה, דארטן איז אלוקות בהתגלות, און די תורה אליין איז ארויפגעקומען שוין אין א ענין וואס איז מלובש אין וועלט, וואס דאס איז מלכות. איז כדי ס'זאל נישט ארויסקומען קיין נישט קיין גוטע זאכן, דארף מען זען שטענדיג מחבר זיין דאס איז א יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, מייחד זיין שטענדיג די מידת המלכות מיט דעם שורש, וואס דאס איז די התגלות פון תפארת. און דאס איז דער סוד וואס ער דארף מסביר זיין, אז דערפאר קען זיין אז מ'זאל לערנען תורה, און ווי געזאגט פריער אז מ'זעט אז תורה קען זיין סם המוות, וואס איז דער פשט פון דעם? נאר אז מ'לערנט תורה און מ'איז דאס מפריד פון דעם שורש, איז קען עס ברענגען, און די ארבעט איז אז ס'זאל זיין, און דאס איז געווען דער חטא עץ הדעת, זאגט ער. און דאס איז די ארבעט פארריכטן דעם חטא עץ הדעת, איז דאס דווקא מיט דעם וואס מען לערנט אויכעט עניינים וואס רעדט זיך וועגן שם הוויה, וועגן דעם שורש, במילא ווערט א התחברות פון תורה מיטן אייבערשטן. דער התחברות פון תורה מיטן אייבערשטן, דאס מאכט אז די תורה זאל ברענגען די ריכטיגע גוטע פעולה. אין לשון הקבלה איז דאס דער חיבור פון מלכות מיט תפארת. און דאס איז די מצוות הייחוד. וזהו מצוות הייחוד וידעת היום והשבות אל לבבך כי הוויה הוא אלוקים. וואס מיינט דאס? דער הוויה ואלוקים כולא חד. שאלוקים אינו מעלים ומסתיר באמת על שם הוויה. כמו שכתוב ביאור עניין זה באריכות במקום אחר על פסוק זה. ולכן באמת כולי קמיה כלא חשיב. והעולמות והנבראים קטנים במציאות לגמרי כזיו השמש בשמש, שבטל בתכלית, עד שאינו עולה בשם כלל, כמו כן הוא והנבראים, מאחר דאור הוויה מקור המהווה מאיר עליהם, על ידי שם אלוקים, נאר על ידי שם אלוקים, הרי הם בתוך מקורם תמיד, והרי הם קטנים במציאות בתכלית, על ידי שם אלוקים, הרי הם בתוך מקורם תמיד, והרי הם קטנים במציאות בתכלית. כמו שכתוב בספר של בן בחלק ב' פרק ג', וביאור העניין בפרקים שאחרי זה. קען איך לערנען ווייטער, אבער איך זיך אפשטעלן דא. פשוט, די נקודה איז אז, וואס איז די גאנצע נקודה דא, מיר זאגן אין קורצן, אז תורה איז ווי ס'שטייט דארטן, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. אבער כדי די תורה זאל זיין דעם תבלין, די ריכטיגע פעולה, דארף, מוז זיין אז די תורה זאל מען לערנען אויף א געוויסן אופן, מ'זאל עס נישט לערנען סתם אזוי, מ'עפנט די גמרא און מ'לערנט, מ'זאל עס לערנען אויף א אופן און מ'זאל זיך צוגרייטן צו עס לערנען ווי ס'דארף צו זיין, און יעמאלט איז פועלט, פועלט, איז די תורה איז א, איז א, איז יעמאלט איז די תורה א רפואה. דאס איז וואס עס שטייט אז תורה, דאס איז וואס דער ביאור אז אמאל איז תורה נעשה לסם חיים און אמאל ווערט עס סם המוות. דאס איז דער גאנצע וואס ער וויל דא ברענגען, די גאנצע וואס ער פירט, די גאנצע כוונה דא וואס ער פירט, אז תורה טאקע איז דאס איז די רפואה אמיתית, אבער ווען איז דאס די רפואה אמיתית? נאר אז מ'האט עס מחבר צוזאמען מיט עבודת השם, מיט דא אין לשון הקבלה דאס איז מחבר מיט דעם שם, מיט תפארת, ס'איז התחברות פון שם הוויה מיט שם אלוקים, יעמאלט איז די תורה פועלט די ריכטיגע פעולה, און דאס איז וואס ער פירט אריין דא, דאס איז דער עץ החיים, דאס איז אויף דעם איז דער קונטרס עץ החיים וואס ער האט געשריבן אז ס'איז נישט גענוג צו לערנען, דאס האט ער געשריבן צו די תלמידים וואס האט אויפגעשטעלט תומכי תמימים אז מען זאל לערנען נישט נאר נגלה, מען זאל לערנען אויכעט עניינים פון חסידות און עס מחבר זיין כדי עס זאל ארויסקומען די ריכטיגע פעולה פון תורה. דאס איז דער, נו, דאס איז דער בקיצור, דער בתמצית. יא. האבן זיך אפגעשטעלט דא וזהו מצוות היחוד, יא. געדענקען אז פון דא וועלן מיר אנהויבן צו רעדן, לערנען שוין מער, מער, זיין מער מובן. דער גאנצער ענין פון, דא גייט ער מסביר זיין דעם גאנצן ענין פון. מצד נגלה איז דא אין דעם א חילוק צווישן די עץ החיים מיט די אנדערע מצד די נגלה. ס'דא איינער וואס האלט אז מ'זאל לערנען תורה נישט פאר די נותן התורה? נא נא, קיינער האלט עס נישט. נאר קיינער האלט נישט, אבער צו מ'האלט עס אז דאס איז אזא ענין עיקרי ביותר, חס ושלום, קיינער האלט נישט אויף פארקערט. אויב עס איז דא איינער וואס האלט פארקערט איז עס נישט קיין שיטה אין תורה. דאס איז אפשר דא אזעלכע וואס זיי זאגן דאס, אבער זיי זאגן אז ס'איז דא אזא שיטה אין תורה, חס ושלום. יא, מ'זעט ער האט געמאכט פאר דעם גאנצע פרקים ארויסצוברענגען אז. פארקערט. די גאנצע פרקים איז אז מ'דארף ארבעטן אויף דעם. ס'קומט נישט אן ארבעט. דארף טאקע ארבעטן. ס'איז געווען, ביי חסידים איז געווען אזא מושג, אז איידער מ'האט אויפגעעפנט די גמרא האט מען געמאכט א הכנה. יא. סאו מ'דארף ארבעטן אויף די כוונה פארוואס מ'לערנט דאס. יא. פשוט'ע כוונה איז די פשוט'ע ווערטער אז אלס מצוה, אבער דער תוכן הרוחני אז ער נעמט די תורה ווי דאס איז מחובר צום שורש, דאס איז דער תוכן הרוחני.